Kalau dak katek kursor itu dak jalan dio. Nah, kita tutupin pakai kursor kita be. Nah. Nah.